Silo réngama ngo kapo kanganné jekol gílen gela kangkanopé Jonai Roaster ké doying ko nai ngo Dinesh Kaman ké doying ko lukap gílen dung réngama, nolu video sém skip mapé katíl dubilang, ngo okkom na luyeji nolu katíl dul. Hello Mising réngam, kumrígsudung, Taitko Assam Vlog YouTube channel sokké appíng Mising réngam kumpasudung. Silok topic so hoise mane duita tinta ko biye topic dé. So séko séko Taitko Assam Vlog YouTube channel sém kala doji appíng like bigela subscribe la all ém click la lalangka ngo anu anu video ngém patíl duraropé. So sé hol hagor ko dung, sé hagor sok topic dém sin kangkanopé nolum lubidung aru ludung, odokké ngok lunam agom si kapé kapé idakji nolu comment box dolo comment kinla jonai langkuka. Sé kangka area si édíko kapo kana duji. Ana accha ta mamla gídung, ngoluk Misingé kinsuma bidung. Ngoluk YouTuber édík duji, gengka muncunam nampa hisabém sabla gídung. No aidang ne ngo aimanem namdém, gengka muncunam nampa hisabém sabla gídung. Yumsi yumbrang duye molo yapu sugel kangkanopé tani hisabpé, tani kídarpé, kangkanopé yapu yarok sugel dudo. Ngoluk tanié kapikan. Luyin merinam tatkinmang. Édémípé tanié singap bomla gídung. Sé appun sé kapé, kampo kanna léné géné appíngé kangkanopé pulla doji. Ngoluk Mising réngam sigom édémípé kapo kangan dopé dulangka émna asin sé ménam ko dudak. Kangkíto réngam. Léné géné appun pun kamí sémpé ngoluk Mising réngam sé ai kangkanpé aila dulaika émna ménam ko dudak. So réngama aru ngo doying aku lukop gíye, nolu manying omapé. Odokké ektangko mane aru topic ektangko laida. Aru topic arang do ngo doying aba abanying luteye. Sékosin réngama video sém hatpé émna mayoka, sékosin manyip lagima dé agom dém luda émna. So ngo dé agom dém, akon topic dolo aku lukap gíku. Supak ngo doying dém luye réngama, sékosin manyoka, ngoluk YouTuber kídí sém ludung mane, ngoluk Mising YouTuber édík doji. Supak mane WhatsApp lo, Facebook lo, group bonai bonai kene mane gengka munsinam system kidung. Édé hoise mane Dinesh Kaman ké légangé nai, odokké Jonai Roaster ké légangé. Bínjek légang supak mane appí sé mane YouTuber appí sé mane gaming sudo. Kapé gaming sudo émna sé WhatsApp sin kato. WhatsApp group bonai bonai gele mane Dinesh Kaman ké légangé nai, Jonai Roaster ké légangé mane gaming supénam pidung. So, réngama édémpé jate neki imapé, ngolu YouTuber édík duji, kangkanopé video bonai to, réngamam public ém kangkanopé léngkanto, odokké nolu kapiné gaming suyen. Are, Jonai Roaster bí je roaster to émna, roast to émna, bísin jodi khema doya ko kamin suma mílo, jodi bísin strike mari to émna mane bísin khema doya ko kamin suma mílo kapi ikun. So réngam odok aru agom ako lupang koda. Ngoluk Mising ko mane accha accha mane ko sin mane YouTube channel kuli kuli gela mane roast bonai na bonai dung. Odokké channel kuli na édémpé video mane vlogging video mone modung. So réngama ngoluk Mising YouTuber kídí sém ludung. Accha accha ko kídím jate neki nolu mane channel dém ajjoko luyin meri molo aiyepé émna ngo mada asin sé. Kangkíto. Class 5 gíné dokké mane, class 5 gídak dokké mane YouTube channel kulina mane video bodung, ake mane roast bonai dung. Édémpé soli elang émna madang na, ngoluk Mising réngam sé. So kangkíto réngama. Class 5, 6 gíné dokké mane roast bonai bomdung. Ei, jo vlogging mone modung. So buluk porinam dém pasu tukuma mane. Video editing dak do, time dé gípak dako, porinam time dé okol paikun, édíl paikun. So réngama édém lukap gatak, sékosin manyoka ngo video sém jodi édémpé kadu molo. Odok, so réngama nolum appíng kumpasudung, édém piyoka. Odok Dinesh Kaman ké légangé nai, Jonai Roaster ké légang supak group bonai bonai mane Facebook lo group bonai dung, bínjik doying lendung, WhatsApp lo group bonai dung, bínjik doying lendung. So nolu kapiné édém pidang. Video kangkanpé bonai to, roast kan daka, vlogging video bidaka, kangkano bige bigela public ém kamoto. Group bonai bonai gela jodi, édémpé Dinesh Kaman ké légangé nai, Jonai Roaster ké légangé, aima aima luka munche mílo, okok padang mane. Please nolu édém piyoka, odokké accha accha ko kídí sénggom ludung mane, video ém supak lopé nolu video bonai dé air kamada. YouTube channel ém no, jene tene matric dém bipoto, matric dém bige langai video koi bonai to, odo sin taluk sutak. Accha, ju jamo ko mane, 10 bosor, 9 bosor né ko kídídé reels bonaiye mílo. Aru channel khuli khuli gela video moge mogela. Time dé okolok payéku nolu lusutoka baru. So réngama please nolu édém piyoka. Odokké séko séko ngok video sém kala duji, like bigela appíngé comment box lo comment gela jonai longkoka. So video ém sogong lebong, séko sém manyuka réngama, léduk video ríksulangkupé sa. Mising réngam, hiroi. Sé agom sim luda émna séko sin réngama manyuka, odokké like bigela subscribe la all ém click la lelangka ngok anu anu video ém patil durarpé. Séko sin YouTuber appíngé milil dulai kam napang médang ngo, séko sin manyung chok sa réngama lento appíngé.